gumoko tamgi ni opposition mo pe bia ki i agagi matwal kun ngolo wi Karuma me cito i palament me Uganda. Kare ma bim obedo kubbe i kingi, bim me wi Karuma okubbe ki bim ma kwo i wi got Kalongo kacel ki wi got Lapono. Gumoko lok man kun giwaco ni i ada opposition tye ka palo wa nying gin lei ma ikwo gire nitik kwica. Kare ma kikubbe ki ayom ma bedo i kom i Lamio Sub-County, ayom obedo lamak ayom ma gin bedo ka roto poto lanyogi pa jo ma i Acholi gin inongo ni lok eni tye kom lok ada kikome. Man weko gin omiyo ngec ki co ma kwo i Ukui yo bot kome guwaco ni gin gicito ka yabo lega kany i gweng ma kilwongo ni Lam Dogi cok ki Kulukui ka canyo dudgi kunnu kun gitamo gum maber bot opposition me poto kwir rwom ma lamal. Rwomwa man ocung lok angeya ma wayubo piwu ka me winyo kwena ma tye i otyeno me nino matin. Tye kacel ki roce ma kiwiro ki ciling PDM gumoko tamgi kacel ni cak bibedo pe i dyewor-ni matwal wang ma minista okato kwir. Gin ma oketo lok man pien tam pa jo mukene kom minista pe tye ka niango mego tye-ni kadi ki acel dok bene kadi myero lok ki kun giwaco ni ka minista okwirre direk en gire ci kwanyo ngwec kacel ki romi kacel ki dyegi ducu kun wigi gikemo ka ma gin romo bedo iye maber i Karamoja. Dong guwaco ni, Gin ma dong obidong i Acholi keken en aye gwoko ngeng kacel ki opego ma nongo pe dong giromo timo gin mo keken nongo ker me wot me o i Karamoja pe ento gin macalo gin tye me wil ki PDM gin gicito ka kwo mere naka bot Ojong kwica. Ka iwinyo lok angeya ki kwena, imedde ka winyo dwon lwak ma Rwot.